Tapuji ma Tuhanta, marende ma hita sian Buku Ende nomor 16, ayat 1, 2 dohot 5. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Halomohon ma Jahowa, jadi lehononna ma tu ho na pinangido ni roham. Pasahat ma dalanmu tu Jahowa, jala haposi Ibana, asa Ibana paturehon. Pahohom ma roham maradophon Jahowa jala Ibana paimaima. Sai marhaposan tu Jahowa ma ho jala ulahon na denggan. Ai holong do roha ni Jahowa mida uhum jala ndang tagamon tadingkononna angka na niaseanna. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Ho do haroroan ni dame dohot holong ni roha. Sai lehon ma jala pahot ma di hami roha sisongon i. Ramoti ma angka naposom maradophon pangusingi ni sibolis, asa malua nasida sian pangunjunan dohot sian biar ni roha. Ho do tongtong haposan dohot partanobatoannami. Sai togu ma hami di dalan sidalanannami, ala ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tapuji ma Tuhanta. hamu ma patik ni Debata di bagasan Mingguta sadari on, patik patoluhon. Ndang jadi dohonon goar ni Debata ianggo so ture dalanna, ai hona uhumna do sogot angka na marsineang di goarna. Dia do lapatan ni i? On do. Ingkon dihabiari rohanta Debata jala ingkon holong rohanta di Ibana, asa unang hita olo mamurai manang manolon-nolon manang marujar-rujaran na roa, manang mangansi marhite goar ni Debata. Ai di na tarsosak dohot di tangiang dohot di puji-pujian do sidohonon goar ni Debata. I ma sahatna. Antong rap mangido magogo ma hita tu adopan ni Debata, laho mangulahon na hombar tu patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tapuji ma Tuhanta. Sai jotjot do tadingkon dalanmi na tinuhuri. Tatopoti ma dosanta tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami pargogo na so hatudosan, parasi roha mida hami na dangol on. Na ro do hami tu jolom manopoti dosanami na godang i. Di bagasan hajahatan do hami tubu, jala ndang adong haporseaon di bagasan rohanami hian. Saluhut do hami manimpil sian angka dalanmu. Mansai godang do pangalaosionnami di patikmu. Alai, ingot ma hami, ale Tuhan, ala ni denggan ni basam dohot asi ni roham. Sai unang paingot-ingot angka dosa ni haposoonnami dohot pangalaosionnami. Sai ingot ma hami hombar tu asi ni roham dohot denggan ni basam, ala ni goarmu. Ale Tuhan Jesus, marpamuati ma roham di dosanami na godang i. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Ro ma hamu tu Ahu, asa mangolu tondimuna, ninna Tuhan Jahowa. Tung sura rara dosamuna songon abit bunga dapdap, bontar do bahenonku songon itak, nang pe rara songon abit hasumba, gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Koor Punguan Ina. Puji ma Tuhanta. Epistel di parmingguonta sadari on tarsurat di Markus 9 ayat 38 sahat tu ayat 50. Markus 9 ayat 38 sahat tu ayat 50. Tajaha ma marganti soring, hami ma na parjolo. Jadi dipangkulingi si Johannes ma ibana: Guru, huida hami do sahalak na pabalihon angka sibolis marhitehite goarmu. Ndang olo ibana mangihuthon hita, jadi hurarang hami do ibana, ala so hita diihuthon. Ai dipandongani do di hita na so mangalo hita. Alai na manggasipi sada sian na metmet on, angka na porsea di Ahu, dengganan ma ginantunghon losung batu tu rungkungna, laho mangalonokhon ibana tu laut. Di na so ra mate gulokna, di na so mintop apina. Di na so ra mate gulokna, di na so mintop apina. Di na so ra mate gulokna, di na so mintop apina. Ai na marguna do sira i, alai molo tung hambar sira i, aha ma baenon paansiphonsa? Sai marsira ma hamu huhut mardame sama hamu. I ma sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Koor Naposo. Tapuji ma Tuhanta. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta saporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so tudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tubuan ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajar do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so tudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Tabege ma tingting na masa di hurianta. Tingting HKBP Tamarunang, Minggu 29 September 2024. Rumawi 1 na marragam. Sada. Goar ni minggunta sadari on i ma Minggu ke-18 dung Trinitatis. Topik minggu: Pangurupion di hita di bagasan goar ni Jahowa. Pertolongan kita adalah dalam nama Tuhan. Dua, dakdanak na sorang. Na di ari Minggu 22 September 2024, dibasabasahon Tuhanta do sada dakdanak baoa di keluarga S. Sianturi, S.Pd., inang Y.H. boru Marpaung, sian wilayah tolu. Hipas do dakdanak i suang songon i nang natorasna. Tolu. Partangiangan wilayah 1. Dipatupa hurianta do partangiangan wilayah 1 di ari Selasa 1 Oktober 2024, masuk pukul 19.00 WITA, di bagas ni keluarga Amang A.T. Bakkara, Inang Sintua Christine F.D., na maringanan di gedung gereja HKBP Tamarunang. Asa ro ma sude ruas wilayah 1, 2 dohot 3, koor gabungan ina, parhalado dohot keluarga mandohoti ulaon i. Opat, amplop tu jolo. Hombar tu kegiatan STFT Intim Makassar, i ma Minggu Syukur 76 taon STFT Intim Makassar, dohot Dies Natalis STFT Intim Makassar, na di ari Minggu 22 September 2024 na salpu. Alani, di parmingguonta sadari on, pasahat amplop tu jolo do hita, songon dalanta dohot turut serta di pengembangan STFT Intim Makassar. Tapasahat ma di bagasan las ni roha. Lima, belajar katekisasi sidi. Diberitahukan kepada seluruh anak belajar katekisasi sidi untuk mengikuti pembelajaran katekisasi sidi pada hari ini, Minggu 29 September 2024, pukul 17.00 WITA di gereja ini. Diharapkan kehadiran seluruh anak sidi mengikuti kegiatan tersebut. Enam, ruas na marsahit. Parhalado dohot sude ruas ni huria HKBP Tamarunang manangiangkon ruas na marsahit di jabu manang di rumah sakit. Sai Tuhanta ma na mangalehon hamalumon dohot hahipason. Molo adong sian ruas ni hurianta na marsahit di jabu manang di rumah sakit, asa dipaboa tu parhalado manang tu pandita. Ruas na marsahit. Sada, Agusta Christine boru Sianipar, wilayah 3, dirawat di jabu. Dua, Amang Sintua A.D. Siregar, wilayah 2, dirawat di jabu. Tolu, Inang Nyonya L. Pasaribu boru Hutagaol, wilayah 2, dirawat di jabu. Pitu, ruas na marulang taon. Parhalado HKBP Tamarunang pasahathon selamat ulang taon tu ruas ni hurianta na marulang taon sian tanggal 23 sahat tu tanggal 29 September. Sai Tuhanta ma na mangalehon pasupasu dohot ganjang ni umur, suang songon i nang hahipason. Ruas na marulang taon. Sada, Queen Davina boru Butarbutar, tanggal 23 September, wilayah 3. Dua, Grace Melati Namora boru Sitorus, tanggal 24 September, wilayah 1. Tolu, Amang Apoteker M.F. Rumahorbo, S.ST., Apt., tanggal 24 September, wilayah 3. Opat, Amang F. Silalahi, tanggal 29 September, wilayah 1. Poda 3 ayat 16. Di tangana siamun do ganjang ni umur, jala di hambirangna do hamoraon dohot hamuliaon. Ualu, ulang taon pardongansaripeon. Parhalado dohot sude ruas ni huria HKBP Tamarunang pasahathon selamat ulang taon pardongansaripeon tu ruas na merayahon sian tanggal 23 sahat tu tanggal 29 September. Ruas na merayahon: sada, keluarga Amang M.F.D. Siregar, Amd., Inang E. boru Simanjuntak, tanggal 26 September, wilayah 1. Sai Tuhanta ma na sai tongtong mangalehon pasupasu tu keluarga nasida. Sia, ruas na ro tu parmingguan dohot partangiangan. Minggu 22 September 2024, ibadah umum 146 halak. Minggu 22 September 2024, sekolah minggu 61 halak. Partangiangan Selasa 24 September 2024 di wilayah 3 di bagas ni keluarga Amang keluarga Doktorandus P.M. Sihotang, Inang A. boru Samosir, S.Pd., 41 halak. Romawi 2, parhepengon. Parhepengon ni hurianta boi ma tabereng di tingting parhepengon na adong di hita be. Songon i ma tingting di hurianta di bagasan minggu on, tatangiangkon ma, asa gabe pasupasu dohot las ni roha di hita, tarlumobi gabe hamuliaon di goar ni Tuhanta. Amen. Koor Punguan Ama. Tapasahat ma peleanta, pelean 1A, 1B dohot 2, tapuji ma Tuhanta, sian Buku Ende nomor 758 ayat 1 dohot udutna. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amin. Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Sebelum hupasahat hami na gabe jamita di Minggunta sadari on, parjolo hami mangido maaf molo annon terganggu ala amang, ala inang, songon i di hita saluhutna, molo bolak-balik hami annon mamake sapu tangan, ala memang agak kurang fit di tingki on, alai hupikir hami ndang gabe mangambati di las ni rohanta, di parsaoranta, di Minggunta sadari on. Amin. Damang dainang, haha anggi na pinaribut na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus, na gabe jamita di Minggunta, di Minggu pa-18-hon dung Trinitatis, i ma na dienet sian Psalmen, bindu 124, ayat 1 sahat tu ayat 8, asa tajaha ma marsingkasoring sian hami ma ayat na parjolo. Hamauliateon marningot haluaon binahen ni Debata. Ende hananangkok sian si David. Aut unang Jahowa mandongani hita, sai i ma didok Israel. Sai ngolungolu hita bondut on uju i, di panombo ni rimasnasida dompak hita. Sai na boluson ni angka aek na marhasak i do tongon tondinta uju i. Nunga malua tondinta i songon pidong, na malua sian sambil ni parsambil, nunga matos sambil i, jadi malua hita. I do ianggo sahatna, horas ma di hita. Damang dainang, haha anggi na pinaribut na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus, adong sada ilustrasi songon on. Adong sada keluarga na marsangkap di na laho healing, molo bahasa sonari. Ala ponjot ni angka ulaon, gabe olo sipata sesama nasida na saripe gabe maol jumpang tingki laho marsaor, laho marsiarian, ya. Jadi disangkapi ma didok ama di tonga-tonga keluarga i ma, didok bapa nasida, boha hira-hira molo hari Sabtu on songon na healing ma jo hita. Tu dia? Iya. Ditontuhon ma sada tempat, oke, berangkat pagi ma hita. Iya, asa boi sore mulak, marsogotna i boi rap marminggu. Di tingki borhat nasida mamake kendaraan, tompu, iya. Songon na somal do ate amang inang molo ban na di jolo kempes, pasti agak borat setirna, manggepori songon i, iya. Tompu kempes ban mobil i na dikendarai nasida, ujungna gabe tu pinggir ma nasida. So di pinggir songon i, alai di tingki dibereng amanta i banna kempes, langsung disipa amanta i do ban mobil i, ah! Nambah kerjaan saja. Di tingki disipa amanta i ban ni mobil i, marungut-ungut ibana, tompu sekitar 100 atau 200 meter di jolo nasida, tompu malobop, bum! Dibereng nasida ma batang hau na bolon madabu langsung tu dalan i. I do. Langsung keluar ma inantana, wah, luar biasa baiknya Tuhan. Molo mardalan hian nangkaning hita, mate ma. I do. Molo mardalan hian nangkaning hita, ndang kempes ban mobil on, mate ma hita. Ohom ma amanta i, dibereng ma inantana, dibereng ma ianakhonna, huhut ma didok di bagas rohana, mauliate ma Tuhan. Damang dainang, hahaanggi na pinaribut na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Molo tabereng turpukta sadari on, on na manghatindanghon do dison parpsalmen. Ternyata Tuhan sangat luar biasa bekerja di dalam kehidupan. Ketika saya dipilih, saya diangkat, saya diurapi, saya diberkati, saya diantarkan kepada suatu posisi yang tidak pernah saya pikirkan. Ketika melihat pekerjaan yang sangat berat itu, rasa takut ada, tetapi Tuhan menguatkan saya. Ini salah satu bentuk Tuhan yang memberi, Tuhan yang memberkati. Iya. Jala on do na boi berengonta marhite turpukta sadari on. Didok di ayat na parjolo, aut unang Jahowa mandongani hita. Jala i do di ayat paduahon. Aut unang Jahowa mandongani hita, uju ehe jolma mangalo hita. Begitu banyak orang yang ingin menghancurkan, bukan hanya Daud. Banyak orang yang ingin menghancurkan bangsa Israel, ada kecemburuan. Boasa bangso i na tangkang i dipasupasu Debata? Boasa ma i na pinillit ni Debata? Iya. Banyak kecemburuan. Alani i naeng dihancurhon do bangso Israel. Alai dipaloas daong. Tuhan tidak pernah tidur, Tuhan tidak pernah membiarkan umat-Nya mengalami pergumulan di luar dari kemampuan umat-Nya itu. Manele ma jo hita dompak pudi. Kita coba lihat ke belakang perjalanan bangsa Israel. 40 tahun lamanya mereka berjalan, banyaknya tantangan. Di tingki naeng haruar nasida sian Misir, adong di jolo laut. Ro ma bangso i. Musa, molo tong do naeng pamateon ni halak i hami, kalau memang kami harus mati dibunuh mereka, jangan ajak kami keluar. Biarlah kami mati di tanah pembuangan. Jangan begini caranya. On ma pola pikir ni bangso Israel. Alai na so tardodo roha ni jolma dipatudu Debata. Bagaimana ketika Allah mengatakan, "Angkatlah tongkatmu," maka laut terbelah. Di luar dari pola pikir, di luar dari konsep manusia, Tuhan bekerja. Ketika laut terbelah, mereka berjalan di tengah-tengah laut itu, di antara laut itu. Iya. So sahat disi, daong. Di tingki mardalan nasida, male. Ro ma bangso i mandokkon, molo tong do naeng pamateonmu hami, tumagon do pamate ma hami di tano pembuangan. Kami mengikutkan engkau, tetapi kami kelaparan. Ketika kami di tanah pembuangan, tidak kesulitan kami tentang makanan. So do Debata? Daong. Ditangihon Debata do angguk-anggukna. Ro Musa nangkok tu dolok, ale Jahowa, hupasahat ma saluhutna na pinangido ni bangsomi. Ro do roti manna sian ginjang. Ia. Molo tabereng tu Padan na Imbaru, di tingki halak mangihuthon Jesus, kita bisa lihat, amang inang, lima roti, dua ikan, mencukupkan orang yang mengikut Dia. Ya. So disi, daong. Bahat dope. Masih banyak hal-hal yang Tuhan perbuat di luar dari konsep pemikiran kita. Ai i do, amang inang, na boi dihatahon, na boi dihatindangkon parpsalmen di tingki on. Borhat ma hita sian ngolu ni parpsalmen. Kita coba melihat bagaimana kehidupan Daud. Orang yang disepelekan, orang yang tidak pernah dianggap, Tuhan pakai, Tuhan urapi, Tuhan pilih, Tuhan bangkitkan. Adong do dihabatahon i, adong. I ma na didok, turiang gabe boni. Taboto dope turiang, molo naeng mamanen angka eme i, ndang dipake on, dipasiding do on. Karena masih banyak bibit-bibit unggul yang akan dipilih. I ma tingki i, pemahaman. Alai di tingki ndang adong be bibit, ndang adong be boni, i do na pinangke. Iya. Kita bisa boleh lihat juga bagaimana firman Tuhan mengatakan batu penjuru. Na digoari ma on Eben-Ezer. Ketika batu-batu yang dibuang oleh tukang tetapi dipakai untuk mengikat kokohnya suatu bangunan. Boi tabayangkon molo bangunan on kokoh. Tetapi ketika salah satu batu tidak terikat dengan yang lain, dia akan berpengaruh kepada satu sama yang lain. I do amang inang na boi berengonta marhite turpuk on. Alani ro ma parpsalmen mandok, aut unang Jahowa mandongani hita, uju ehe jolma mangalo hita. Sai ngolungolu hita bonduton ni uju i di panombo ni rimasnasida dompak hita. Ayat 4 didok muse, sai na aupon ni angka aek do hita uju i, sai na boluson ni batang aek i do tondinta. Menunjukkan bagaimana ganasnya dunia ini, bagaimana ganasnya lingkungan kehidupan kita yang setiap saat ingin menghancurkan kehidupan kita. Hancur lebur, alai ndang hea dipaloas Debata. Tuhan tidak pernah diam. Tuhan selalu mendengar setiap keluhan umat-Nya. Tuhan selalu melihat kehidupan umat-Nya. Tuhan selalu campur tangan karena Dia tinggal dan diam di dalam kehidupan umat-Nya. Persoalanna, tahilala do i. Zaman era digital saat ini, ada yang mengatakan Kristen progresif, ada yang mengatakan tentang agnostik style, bahwasanya bertuhan itu hanya sebuah identitas, bukan totalitas. Bahwasanya beragama itu hanya sebuah identitas daripada dikatakan saya tidak memiliki agama. Bukan lagi totalitas kehidupan. On ma tantangan di tingki on. Iya. Alani i dipaingot ma turpuk on. Alai di tingki dipaingot hita amang inang, maneli ma jo hita. Kita pribadi lepas pribadi, mari kita melihat kehidupan kita sebelum saat ini. Siapa saya dulu dan siapa saya sekarang? Sian i boi berengonta. Apakah Tuhan hadir? Apakah Tuhan campur tangan di dalam kehidupan kita? On ma na parjolo. Na paduahon di tingki on, songon na hudokkon nangkaning identitas dohot totalitas. Coba kita rimang-rimangi amang inang. Dapotta dope hadameon marhite goar ni Debata? Apakah kita masih mendapatkan kedamaian ketika kita mengatakan di dalam nama Tuhan? Seperti lagu naposo tadi, pertolongan kita adalah di dalam nama Tuhan. Dapotta dope i? Di tingki laho taula ganup angka ulaonta amang inang tadok. Di bagasan goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia, huula ma ulaonhon, dapotta dope i? Di zaman saat ini masihkah kita bisa melihat yang namanya halongangan? Tangkas dope tatanda na dia na tapatupa, na dia na dipatupa Debata? Ini tantangan saat ini. Ya. Saat ini banyak orang beranggapan, saya sampai ke gereja karena saya langkahkan hidup saya, saya langkahkan kaki saya dari rumah ke gereja. Ini tantangan saat ini. Tidak ada lagi orang memahami, saya langkahkan kaki saya dari rumah, Tuhan jaga dan Tuhan antarkan saya tibakan di gereja. Kita bisa melihat perbedaan konsepnya. Alani i, marhite turpuk on, dipaingot ma, mari kita back to the Bible. Mari kita kembali kepada firman Allah. Bukan kepada pikiran mengenal firman Allah, tetapi kembali kepada kemurnian firman Allah na disuathon tu bagasan rohanta. Damang dainang, haha anggi nang pinaribut di bagasan Tuhan Jesus Kristus, tidak ada manusia yang tidak memiliki pergumulan. Saya yakin pribadi kita yang hadir pada saat ini pernah menghadapi beratnya tantangan hidup. Terkadang kita mungkin pernah sampai jatuh kepada keputusasaan. Terkadang kita jatuh ke dalam pemahaman, ke dalam konsep pikiran, Tuhan tidak ada. Tuhan tidak adil. Tuhan tidak mendengar. Tuhan tidak tinggal di dalam hatiku. Doa tidak berfungsi. Tidak ada gunanya berdoa. Iya. Alani bahat ni sitaonon. Alai di tingki on dipaingot ma ganup ngolunta. Aut unang Jahowa mandongani ngolum sahat tu tingki on. Songon dia ngolunta roha? Apa yang terjadi di dalam kehidupan kita? Iya. Dipaingot ma ganup ngolunta songon ende ni punguan ama nangkaning, pola sampe husurathon, saya sampai cari apa judulnya. Ternyata judulnya kalau tidak salah, Tuhanku, Ho haporusanku. I do tahe, amang? Iya. Tuhanku, Ho haporusanku. Ini kalau boleh kita teliti, tadi saya lihat sejarah lagu ini, ternyata bagaimana pencipta lagu ini yang sudah melihat karya Tuhan. Bagaimana pencipta lagu ini menyuarakan karena dia telah dimenangkan Tuhan. Bagaimana pencipta lagu ini mampu berdiri, bersaksi, Tuhan, Ho do haporusanku. Hanya di dalam nama-Mu aku mendapatkan kedamaian. Tuhan, hanya di dalam nama-Mu aku mendapatkan semangat yang baru. Ternyata Tuhan bukan sebuah identitas. Ternyata Tuhan adalah totalitas kehidupan kita, pribadi lepas pribadi. Damang dainang, haha anggi na pinaribut na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus, adong sahalak motivator, di tingki sorang ibana tu portibi on, mamboan hasusaan do ibana tu ngolu ni natorasna, tu ngolu ni natuatuana. Di tingki sorang ibana, kebetulan ini anak lahir langsung mengalami penyakit itu yang dikatakan sakit sindrom tetra amelia. Bagaimana ketika dia terlahir ke dunia ini tanpa lengan, tanpa kaki. Lantas sang ayah, sang ibu terus bergumul, "Inikah buah yang Kau berikan kepada kami, ya Tuhan? Inikah buah iman yang Kau tanamkan di dalam kehidupan kami, ya Tuhan? Apa yang tidak aku perbuat untuk-Mu, Tuhan? Setiap saat aku selalu hidup di dalam firman-Mu, tetapi inikah jawaban dari doa-doa yang aku sampaikan, yang aku antarkan ke bait-Mu yang kudus itu?" Sekian tahun orang tua ini bergumul, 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 bergumul. Akhirnya orang tua ini, kedua orang tua ini, dari anak ini menerima kondisi. Ketika dia berdamai dengan kondisi, Tuhan melihat, Tuhan campur tangan, dan Tuhan mengurapi anak itu. Kalau saya katakan nama ini, pasti kita tidak mungkin tidak ada yang kenal. Dan dia menjadi motivator yang sangat terkenal. Bagaimana dia mendorong, mendukung setiap kaum disabilitas untuk tetap bekerja karena Tuhan memakai hidupnya. Dia yang bernama Nick Vujicic. Ya. Dia orang Australia. Bagaimana dia bisa memenangkan pergumulannya? Ingkon dohononta do. Aut so unang Debata na papos rohana, ndang marlapatan ngoluna. Alai di hagaleonna diparar Debata do ngoluna. Songon i di ganup ngolunta. Saya harus katakan, setiap orang memiliki porsi yang berbeda-beda di dalam pergumulan kehidupan. Tetapi yakinlah, pergumulanmu apa pun saat ini, Tuhan yang campur tangan. Ketika kita mencoba untuk kuat, dan kita ingin menjadi pahlawan menghadapi pergumulan itu, yakinlah, ketika terbentur, kita akan hancur lebur. Tetapi ketika kita mengawali setiap apa pun kegiatan, persoalan, pergumulan, mardongan Tuhan i ma huadopi saluhutna i. Mardongan Tuhan i ma huula ngolungki. Mardongan Tuhan i ma ganup huula pangkobasionki. Porsea ma. Molo Debata donganta, ise alonta, Inang? Ndang adong. Ndang adong. Na adong holan na papos rohanta. I do. Ndang adong be pemikiran marisuang do huula na denggan, ndang adong be i. Boasa? Alana nunga Debata na gabe donganta mangula saluhutna i. Jala i do di minggunta sadari on, dibohali ganup ngolunta sian pardalanan ngolunta sahat tu tingki on di minggu pa-18-hon dung Trinitatis, didok ma pangurupion di hita di bagasan goar ni Jahowa. Pertolongan kita adalah dalam nama Tuhan. Ya, sedikit saya kembangkan. Melihat dari semakin uniknya pola pikir karakter di dunia saat ini, sungkun-sungkun, Amang Inang, tarlumobi di hamu inanami, dapotmuna do halambohon ni roha di tingki marende hamu nangkaning? Dialusi hamu ma di bagasan rohamuna. Songon i di ganup ngolunta. Songon i di hita pribadi lepas pribadi. Ketika saya berdiri, bersaksi, melalui lagu pujian saya katakan, pertolongan hanya di dalam nama Tuhan, itu yang saya ungkapkan. Dapotta do i. Mari kita merubah mindset. Mari kita merubah pola pikir. Jangan tempa Tuhan menurut kehendak kita, tetapi biarkan Tuhan menempa kita menurut kehendak-Nya. Molo tapaksahon do ingkon songon on do diula Debata, ndang dapotta i, Amang Inang. Alai molo tadok do, saguru di Ho ma Tuhan, songon dia pardalanan ni ngolungku, dapotta ma halambohon. Saya menemukan kekuatan yang baru. Ketika orang meninggalkan saya, ketika pergumulan yang sangat berat hadir dalam kehidupanku, saya masuk ke kamar, mengunci pintu, menutup jendela, dan saya berdoa mendapatkan kekuatan yang baru. Pasahat ma. Pasahat ma dalanmu tu Jahowa, pasahat ma arsakmu tu Jahowa, asa Ibana na mandongani ngolum, asa Ibana na papos roham. Alai ingot ma, mulai kehidupan kita pribadi lepas pribadi di dalam nama Tuhan. Nothing not impossible bersama dengan Tuhan. Seperti ayat ini, bagaimana Daud merasakan, kehidupanku seperti ungkapan from death to life. Saya dibangkitkan dari kematian kepada kehidupan yang baru. Yang saya pikir tidak ini mungkin, tetapi Tuhan mungkinkan saya. Ketika saya berpikir, "Aku tidak sanggup," tetapi Tuhan katakan, "Aku akan menyanggupimu. Aku akan menguatkanmu, karena Aku tinggal bersama denganmu." Ai i do, Amang Inang, na naeng disoarahon di minggunta di tingki on. Jala ingkon akuonta do, mulak hita annon sian minggunta di tingki on, sian bagas joro ni Tuhanta, holan haruar sian pintu, marragam pergumulan, marragam sitaonon, banyak hal-hal yang ingin menggoncang iman kita. Persoalanna, talangkahon do ngolunta on di tingki haruar sian bagas joro ni Debata, talangkahon do di bagasan goar ni Debata Ama, hudalani ma ngolungku. Manang toe ma. Mardalan, mardalan ma songon i. Toe ma. D3 ma. Taboto dope D3. Dapot, dapot disi. Toe ma, sipata LLD. Taboto dope LLD. Liat-liat disi. songon i do. Ia. Alani dipaingot ma hita marhite turpuk on. Mansai uli amang inang, tarlumobi di hamu remaja naposo bulung, turpuk on menguatkan, ini menjadi bekal di dalam kehidupanmu. Kalau saat ini engkau merasa seperti terbuang, kalau saat ini kamu merasa seperti tersingkirkan, kalau saat ini kamu merasa seperti tersakiti, kalau saat ini kamu merasa seperti dikecewakan, ingot ma, di bagasan ngolum adong do Debata patauhon ngolum. Ingatlah, Tuhan tinggal di dalam hatimu. Alani pangido ma pangurupion sian Tuhan Debata. Dipasupasu Tuhan Debata ma ngolunta. Amin. Martangiang hita. Mauliate ma ale Tuhan, marsaringar hataM di tongatonga parmingguonnami di tingki on. Marhite hataM ale Tuhan, dipaingot Ho hami, asa holan tu Ho ma hami mangido pangurupion. Jala holan Ho ma dipangasahon hami di ganup pargulmiton ni ngolunami. Tutu do ale Tuhan, songon hataM na dihatindangkon parpsalmen: Molo ndang Ho na mandongani bangsoMi, ndang tolap ni bangso i mangadopi saluhutna i. Molo ndang Ho na patauhon ngolu ni bangsoMi, ndang tolap ni bangso i mangadopi saluhutna i. Songon i do hami saluhut na ruas ni huriaM, ruas ni huriaM HKBP Tamarunang Resort Tamarunang. Tutu do Tuhan, maragam na ingkon adopannami, maragam marsikat soring na ro di tongatonga ngolunami. Alai marhite hataM ale Tuhan, dibohali Ho hami, diajari Ho hami, asa dilugahon hami ma ngolunami marhitehite goarMu. Jala asa dipangasahon hami ma Ho Tuhan di ganup pardalanan ni ngolunami. Ai Ho do Tuhannami, jala Ho do Tuhan na mian di roha dohot pingkirannami. Alani i ma Tuhan, ajari hami saluhutna, sondangi roha dohot pingkirannami, ai Ho do na tongtong na gabe dongannami. Di tingki on pe ale Tuhan Debata, diboan hami gomos di bagasan tangiangnami tu saluhutna ruas ni huriaM, tu hami na marpungu di tingki on di bagas joroM, manang na ingkon mandohoti parmingguon marhite live streaming. Tatap ma ngolunami ganup. Ho ma Tuhan na manyondangi roha dohot pingkirannami. Molo na di tingki on bahat angka ruas ni huriaM na di bagasan sitaonon ala ni angka perekonomian, ale Tuhan Debata si rohaM, Ho ma na mian di roha dohot pingkiranna. Ho ma Tuhan na paposo rohana, mangalehon semangat na imbaru, mangalehon gogo na imbaru tu ganup ruasMi ale Tuhan Debata. Tarlumobi Tuhan, molo adong ruas ni huriaM na di tingki on di bagasan hagaleon ni pamatang, di bagasan parsahiton, asi rohaM Tuhan, Ho ma na mangampehon tanganMu na gok habadiaon i tu pamatangna, mangalehon hamalumon tu ngoluna. Songon i ma ale Tuhan Debata di naposoM, amanami amang sintua Ade Siregar na tongon di tingki on dope di bagasan parsahiton, Agusta Kristin boru Sianipar, dohot di inanami Nyonya L Pasaribu boru Hutagaol. Ale Tuhan Debata, tupa do saluhutna di adopanMu. Ndang marnaloja hami mangidohon, asi rohaM Tuhan, Ho ma na mangalehon hamalumon. Songon i di tingki on na adong di bagas joroM, molo na di bagasan parsahiton, ale Tuhan, di hagaleon pamatang, tatap ngoluna Tuhan, sondangi roha dohot pingkiranna. Ho ma na paposhon rohana. Songon i pe ale Tuhan Debata, di tingki on diboan hami di bagasan tangiangnami saluhutna ruas ni huriaM na di bagasan saminggu on di bagasan las ni roha. Tarlumobi Tuhan na ditambai Ho bilangan ni umur di tongatonga ngolunasida. I ma ale Tuhan, Queen Davina boru Butarbutar, ianakhon ni huriaM. Grace Melati Namora boru Sitorus, ianakhon ni huriaM. Apoteker MF Rumah Horbo SST. Di amanami Amang F. Silalahi. Ale Tuhan Debata, pos rohanami, ditambai Ho bilangan ni umur di tongatonga ngoluna. Tongtong do tambaonmu pasupasu dohot las ni roha di tongatonga ngolu nasida. Songon i pe ale Tuhan di ruas ni huriam na mangkalashon denggan ni basam, tarlumobi pasupasu na lehononmu, tarlumobi ditamba bilangan ni umur pardongan saripeon di keluarga amanami Amang MFD Siregar, Inang Boru Simanjuntak. Asi ma roham Tuhan, ditambai Ho bilangan ni umur pardongan saripeon, ai Ho do na pajongjongkon jala Ho do na mamasumasu. Tambaonmu ma angka las ni roha di tongatonga ngolu nasida saluhutna. Songon i pe ale Tuhan Debata di ganup angka program-program ni huriam. Asi roham ale Tuhan Debata, pasupasu saluhutna parhalado, pasupasu saluhutna ruas ni huriam, sian kategorial sikola minggu, remaja, naposo, ama, ina, lansia. Pangkulingi hami ganup ale Tuhan Debata, asa sisada ulaon ma hami, sisada tangiang ma hami, sisada pangkirimon ma hami di ganup mangula ulaon na pinasahatmu marhitehite huriam on ale Tuhan Debata. Songon i pe ale Tuhan Debata di angka parhobas na mandohoti panghobasion di parmingguon sadari on. Pasupasu saluhutna ale Tuhan Debata. Mauliate ma hupasahat hami tu Ho. Mangasahon goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amin. Tapuji Tuhanta, marende ma hita sian Buku Ende nomor 769, huhut ma tapasahat peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot na so basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehomi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonmu di tongatonga ni huriam dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonmi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Mulak ma hamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma pohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. Shalom, selamat hari Minggu ma di hita saluhutna.